Wari Sapuna, Tabiribisingbu, Taramna Oksabagaloinana, Lobirasi, Amit Kumar Huidrombagi, The Bus Stand, Wari Asigi, Taranitui Subataka. Driver Babu, Elias Nauton, Hausi, Wakal Mayam Umle. Anaba Faratuna, Yum the Libumatam Sida, Nena Tan Lakedra. Matam Sida Su, Mangonda, Laknabaman Bamato, Sida Mahak, Hien Akiba Pokle. Mamang the Hendelman Aduna, Hiram Bawa Adu Mahakna, Tawasaki the Badu, Hausiti Mangon the Tolkumatam, Sidadi, Mahak, Masasu Kangre. Asumna, Numit Asima the Hokre. Hokribanamit Asisu, Mahak Tumba Yadan Lenkibani. Mamita the Uri. Numit to the Mahakna, Sarak Tam Krabi, Libak Tirabi, Saji Ado. Hausiktada, Ningam Maktre, Pelatre. Mahakna Tauzuruba Maral Pumbado. Madugi Mahi, Soidan Oigani Haiduna, Kanjari, Adubo, Mioiba Kaubanina, Sinning Day, Warning Day. Madumak na Mahak na City, Mahak, Masabong Aktok Janaba, Kari Tobu Yabage Haibatu Pamri. Matam Aduda, Mahaki Nupi Eduko Sinduna, Asum na Wari Hori. Babuna, Nupi, Tau, ay waike. Ay she, Manghay nung numaite. Wakal sukoy no mana, adong pubugum tawi. Aduna ay. Imong se, amuk lai kurum tok sirakali. Subasinina. Adugi di ay. Ay na suhana nang na hospital lay ngay da. Kaya mayeng krabani. Babu na. Aduna duwa raso. Haujik su ay yang tok ningli. Isa iyo si iseng dabadong natawin eh. Subasinina ay. Hoy yang tok si. Ado ay na kangjaba may ba madilay. Hana sumangon da ay na kara yengi. Kara susumba mali, mana haidorak patau thorak puto. Babuna, kanano, kadai dagi no makte. Subasinin kumlai. Kaishu arapam from dagi na teda. Sidagi lekai ani ohum chalaga leiba adu dagi ni. Maming budi mayamna jokes na haine. Ado asengbo maming di pamay ko mali. Babuna, pare di. Nang namadu hekta nong manumit paba ama yenglaga kaururo. Madu natrabadi ay fam chapum ama ikang kangway dawri. Subasinina, kari nungai tababu leirino. Babu nai. Kari sunatida. Wakal se, ing leiba, iyamog yade. Mangway hawoy, aki akang hek tawine. Madugini hairisi aina. Subasinina, hoy, ay kauke. Adugi yang tuksi. Imong se, dasasu ipang de. Adu suyaw na punna yang hubuyare. Tanja aduda, machana pa boy dusu, manak aduda chang Babu nai, boy, nang halabra. Lao, baba pambiki. Boy na. Baba. How ne? Kay do ragi ni sabo. Ay koy bobok to. Hujikti, lai olam madra. Olam madabani. Kay do ragi ni nang adu hangibo. Ado, bud amu on kidoiro. Bud palakba sidadi, babu, macha adu tamunna, sangtuk tun yengi. Masa adusu mapagi mataw adu dakira duna tumin na lip tuna lay. Aduga babu nahay. Nang sidaga ingonda adung bawado hek hayrak pada ay nakidogiyong. Asum na hek poksa ba matsapik liba kadi sukhang jidriba sida yek na ba amagum na akan ba wahi hayrak ba sida mama adu na kamjil Aduga subasinin hari. Karino. Mi angang sinusum pangandang ba sida adumain haybiri dubo. Bungo lao. Mamagi imong dachang nasi. Asumna, masa adu puduna, mahaki nupi imong adu dachang kre. Babu di, kanghaw duna wakil amada layrubadagi, adu gumba hayruba adu, henman kramale hayduna, kuwanada gyan lai. Taja, mama amadi mapagi seba, ning tijina tawa matamda, mama mapa asiti, ahal oijarabasu, adu kimatik penjare. Matam kuding, masa asyang bamag oiram labadi, kaya dehena nungay jaram gani hayna, tatan sonari. Adubo amuksu mamang takitogdok kaya adu nupi masa asina sapong lakadra haibasi jingnadaba nati. Asum na kanjaringay taza masa mau adu imot mo na mapa adugi manakta changlai. Aduga taza na. Baba, pamhayiba na kumi. Kaidore, imot mo liti. Kaday di changlure. Taza na. Ay kado singdo ubani. Pamhayiba na hay. Ha. Yam mot labrane. Ado upu ama lairisi kari yauge
amta sengdoki hai yadi upu do sengdoklu launu ko kaigino baba kaidorage pamhaiba mahaki arul athup loina khangkiba tare haiduna pakhatli adubo masa adu khanghanba yade khanduna atopa wa amada pusilai aduga pamhaiba nari ibema upu do layoirabu upu ni aigi ipu nangina nadhau aduna sijinnarambani maduda mahakna sijinnaramba phiro loinamak yawi madubu aina nungsijai hek manghanba adu nungaite haiduna thamjil hobani so ulaunu choke hairasu nongma puja tawraga oina paisi wahi asida thaja haifet ngakpadi phawi adubo naha oiriba manadi karidi khangluni adugi sumathakta yum asigi saijin sayada lu macha ten macha amaga mingsel macha su anamban napi sukhang khangdramaksu madu laitin ngak thoknaba soiduna oigini haiduna khale adubo amuksu madu ubada akibadi poktaba nate asumna thaja ka sengba amuk changkre matamdu da mama adu pamhaibagi manakta changlai bina hai moi mapa angang asina amuk khangkhradi kamaina tongni pamhaibana khangloida aina phajana haikrabani nangnasu aina hairiba asumaina chap manana hayo upu adu di yauri base karinu khangan su ayadi madu khangan da nabu hona bada ai khoina angamba upai sizinaduna haijin gadabani madugi manungda yauri ba polam chalam kaya adu hek kanagumba mana khangkibada ibani awafamda tagadori bani madu di tokpu toko madu hek hangtuklubada ibani se saroi ngaroi tinmu laimun setun saki gadori bani adusu amukta da saki gadobu oirabadi pai adubo madu sunna loido ai khoibu wahallaga kihallaga laknaraga hatki gadori bani adubu madu phanana ba haidana aina leisabu upai putoktuna upu asi lun sinduna thamkrisini madusu hena saphana bani haiduna duk thomoi leptana nungtigi tharisini adubadi thoina nuksa thirunuda sahi yakai pharak badadi madugi dasa karisu leiraroidabani hausi chahi nifudi khara heledana asuk kuiba sidi ibanina khangduna laklaga handak khakta maithiba yaba hongnadeda adu saruk nangsu changruso nacha nupi asigi kada mateng pangbo ina upudo soktanaba khara kupna hairamo asi haituna bina thajiki ka adu changkre aduga pamhaiba mahaki nganthak adu chingduna lewi somdana leisna hanaga iman manadre nokna khena harauna leramba mahaki mawong adu ihong hongle anamba matamda isuk sukna natraga ungduna adubak lei maduda mabung aduna nungai traduna sangsinduna hangi loyana isan nangbu kaidorage leisna kari sukumlate loyana amuk makatai isan nangbu aina kaurise tadrabo khara naksina changduna kaurakba asidadi machal adu khangprek khangna khumnai kasu tawdi tamo handak marakse nangbu kaino mu itaw tawi kari nungai taba leirage kari sulaiteba ado tamo maninglonggi khurawogi yumdo kamaina tokrage nahan khai amukta hangdabo wahang ama machal asina hanglakpa matam asidadi loya pungak ngai kasu tawdida aidi khangde kaidorage moi ohumdubu sikhrazala asumna laisnana maning mamang samnadan hairakba asidadi loya hen chingnarakle masal asisu makhoigi aronba warising adu khanglabra haina chingnarakle kanana ohum haide laisnana karibo ai khangde laisna men man tadana amuksu hek khumdorok asidadi loya angakpagi mathakta angakpa haibadu oire maduda laisna mamit mana adu ingaw ngawbagi mong toramlaga phuk hogalaga chatke tawi maduda loyana makhutu pairaga yale aduga loyana hai ai question amta phangko aina ngi sikumo laisnana khangde habane tamo isan ai shorkani kaino menman tana amta phajana hairamo as tamo ai khangde me nang aina haibe sikumna roi khangde di khangde laisna khonjel hauna masagi khonjel natabida yamna saunu onsilaktun lauksilai maduda loya pairamba makut adu thadoktuna tuminna yengdun lehawi aduga amuksu laisna karimta tawdaba saduna mamai mamit adu semduna mafam adudagi chatkre mabung oidiba loya angakpagi matau oikre nahan kai mahakna
ꯆꯪꯍꯩꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯆꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯠꯇ ꯍꯥꯎꯊꯤ ꯆꯪꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎ ꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯣꯟꯒꯤ ꯔꯤꯡꯇꯣꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯤꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯈꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯊꯥꯖꯅ ꯍꯜꯂꯣ ꯗꯥꯂꯣꯌꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯑꯁ ꯈꯨꯋꯪ ꯄꯥꯎꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯅꯪꯕꯣ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯗ ꯃꯣꯠꯂꯦꯅ ꯏꯔꯨꯖꯔꯨꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗ ꯁꯨꯝ ꯐꯝꯃꯝꯕꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯝꯒꯦ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯝꯇꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯇꯝꯃꯛꯑꯣ ꯊꯥꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯎꯄꯨ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯏꯒꯦ ꯁꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯕꯕꯥꯒ ꯏꯃꯥꯒꯅ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯗꯦ ꯎꯄꯨꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕꯗꯨꯝ ꯄꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯦꯠꯂꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯖꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯑꯃꯝ ꯑꯊꯦꯡ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯈꯟꯈꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯣ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯗ ꯊꯥꯖꯅ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯐꯅ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯁꯣꯛꯀꯦ ꯄꯥꯏꯒꯦ ꯐꯥꯎ ꯌꯥꯗꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯊꯝꯃꯤꯅꯣ ꯁꯤꯅꯤꯗ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯚꯥꯞꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯊꯥꯖꯅ ꯑꯗꯨꯏꯁꯨ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛꯁꯦ ꯖꯥꯠ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯊꯥꯖꯅ ꯍꯥꯏ ꯕꯕꯥ ꯌꯨ ꯊꯛꯇ꯭ꯔꯗꯥꯏꯅꯦ ꯊꯕꯛꯀ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯏꯆꯟꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃ ꯆꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯁꯨꯡꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯪꯗꯣꯛꯀꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯗꯧꯁꯤꯒꯦ ꯈꯟꯅꯁꯦ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯏꯔꯥꯛ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤꯅꯦ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯕꯗꯤ ꯇꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯇꯤꯟꯅꯕꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯃꯤꯅꯗꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯀꯣꯏꯅꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯔꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕꯅꯤꯅ ꯚꯥꯞ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯅꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯋꯥꯅꯤ ꯊꯥꯖꯅ ꯈꯟꯅꯤꯡ ꯈꯟꯖꯁꯅꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯅꯗꯕꯅꯤꯅ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯊꯧ ꯂꯩꯇꯕ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯇꯔꯦꯠ ꯃꯈꯥꯏ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯕꯗꯧꯅ ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕꯕꯨ ꯉꯥꯡꯅꯖꯁꯅꯨ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯒ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯠ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯠ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯅꯪ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯠ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯆꯥꯟꯁ ꯃꯥꯡꯅꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯔꯣ ꯑꯁ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯇꯣꯛꯆꯔꯒꯦ ꯅꯪꯒ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯔꯩꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯗꯧ ꯂꯩ ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯖꯔꯦꯀꯣ ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒ ꯃꯔꯩ ꯌꯥꯔꯦꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯁꯥꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯖꯧ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯋꯥꯒ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯊꯝꯃꯒꯦ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯈꯤꯒꯦ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯊꯥꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣꯌꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯦ ꯂꯣꯌꯥ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯆꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯈꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯀꯟꯅ ꯊꯣꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯉꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯁꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯃꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯥꯏꯔꯣꯜ ꯌꯥꯎꯕ ꯃꯌꯦꯛꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯏꯁꯩ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯁꯀꯦꯜ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯝꯖꯦꯠ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯏꯁꯩ ꯉꯪꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯣꯌꯥ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯩ ꯉꯪꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯝꯖꯦꯠ ꯍꯥꯠꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯁꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯕ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯅ ꯂꯣꯌꯥꯗ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯣꯌꯥ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯟꯕꯗ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯦꯕꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯩꯁꯤꯟꯕꯗ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯍꯧꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯍꯩ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯣꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯠ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯈꯤꯗꯕ ꯁꯥꯔꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯇꯥꯃꯣ
ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯍꯥ ꯂꯩꯁꯅꯥꯟ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯆꯠꯇꯗꯅ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯂꯩꯖꯕ ꯇꯦꯕꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯎꯍꯧꯕꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯆꯜ ꯇꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯆꯦꯆꯦꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯊꯣꯛꯂꯗ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯣꯕꯦ ꯍꯣꯕꯦ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥ ꯁꯥꯗꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯣꯕꯦ ꯍꯣꯕꯦ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏꯁꯤꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯁꯤꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯣꯡ ꯍꯥꯗꯅ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯉꯥꯎꯔꯕꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯁꯦ ꯑꯩꯒ ꯏꯃꯥꯒ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯀꯨꯞꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯤꯌꯦꯅ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯗꯧꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯃꯧ ꯋꯥꯠꯂꯅꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯁꯦ ꯃꯆꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯉꯁꯤꯈꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯌꯥ ꯋꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯃꯆꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯆꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯜꯂꯛꯄ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯤꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯈꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯌꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯁ꯭ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯤ ꯇꯥꯈꯤꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯥꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯕꯕꯥ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯕꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯤꯗꯣ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯜꯂꯛꯃꯟꯗꯕꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤ ꯈꯔꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇ ꯇꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯤꯖꯤꯜꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯍꯧꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯊꯤꯒꯠꯂꯛꯂꯗꯤ ꯆꯦꯟꯐꯝ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯣ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯣ ꯁ꯭ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯟꯒꯦ ꯅꯪꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯨ ꯄꯥꯡꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯕꯕꯥ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯝ ꯊꯣꯛꯅꯗꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯣꯂꯣꯏ ꯊꯣꯛꯁꯤ ꯄꯠꯊ ꯄꯨꯝꯊꯕꯅꯁꯨ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯝꯃꯗꯧꯅꯤꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯁꯨ ꯆꯪꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯈꯥꯏꯗꯅ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯅꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯅꯤ ꯂꯝꯇꯥꯒꯤ ꯊꯥꯡꯖꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯅꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯇꯧꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯂꯝꯇꯥꯒꯤ ꯊꯥꯡꯖ ꯍꯦꯛ ꯄꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯣꯌꯥ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯗꯨꯝ ꯄꯣꯛꯂꯛꯏ ꯊꯥꯏꯅꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯂꯝꯇꯥꯒꯤ ꯊꯥꯡꯖ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯨꯏ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯝꯅꯗꯦ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯔꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯂꯣꯌꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯂꯝꯇꯥꯒꯤ ꯊꯥꯡꯖꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯥꯞꯄ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯤꯗꯗꯤ ꯂꯣꯌꯥ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯥꯖꯠ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯇꯥꯡꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯇꯅ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯄꯥꯛꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 11:30 ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯊꯥꯖꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯁꯤꯔ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯈꯤꯅꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯃꯛꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯁꯨꯝ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯏꯌꯥꯔꯄꯤꯁ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯁꯩ ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯤꯞꯊꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ ꯁꯦꯟꯗꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯣꯡꯗꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯌꯥꯔꯄꯤꯁ ꯊꯤꯜꯂꯕꯁꯨ ꯊꯤꯟꯅ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏ ꯃꯤ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯃꯅꯤꯜ ꯑꯃ ꯐꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯣꯌꯥ ꯍꯥꯏꯔꯞꯇꯤ ꯆꯤꯡꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯩꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯏꯁꯩ ꯃꯈꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯜ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯂꯣꯌꯥ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯏꯌꯥꯔꯄꯤꯁ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ ꯀꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯩꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯟꯗꯦ
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯦꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏꯗ ꯊꯥꯟꯕꯁꯤꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯀꯥ ꯑꯅꯝꯕ ꯋꯥꯎꯔꯤꯗꯤ ꯎꯔꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯣꯌꯥ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯡꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒꯗꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡ ꯁꯣꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯟ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯛꯀꯗꯒꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯩꯗꯧꯒꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯠ ꯆꯪꯈꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯂꯣꯌꯥꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯏꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯗ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯨꯒꯠꯇꯦ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯁꯥ ꯈꯪꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯎꯗꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯨꯒꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯦꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯤꯟꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯂꯣꯌꯥ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯩ ꯐꯠ ꯊꯥꯜꯂꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯣꯌꯥ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯆꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯕꯕꯥꯅ ꯃꯪꯂꯥꯛꯅꯩꯁꯦ ꯍꯥ ꯀꯔꯤꯕꯣ ꯕꯕꯥ ꯃꯪꯂꯥꯛꯅꯕꯩ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯕꯥ ꯍꯧꯗꯣꯛꯀꯦ ꯆꯪꯉꯛꯏꯅꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯅꯣꯏꯔꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯕꯥꯅꯤꯗꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯕꯕꯥ ꯃꯪꯂꯥꯛꯅꯕ ꯃꯥꯟꯕꯗꯨꯗ ꯍꯧꯗꯣꯛꯀꯦ ꯆꯪꯂꯛꯏꯅꯦ ꯍꯥ ꯑꯩꯕꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯒꯦ ꯕꯕꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯌꯥ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯗꯣꯏꯔꯥ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯪꯖꯔꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥ ꯎꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯌꯥ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯞꯊꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯆꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯍꯤꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯁꯦꯟ ꯃꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯤꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ तसेंबदी महाकना चाखुमदगी थांग अदु लौदुना लाक्लगा मपा अदुबो हाटके थौरांगबनी अदुबो खुदक अदुदा मई थालकबा अदुदा खुलै थुना मखुत्ता पाइरिबा थांग अदु मबुक्ता येबसिनखिबनी अदुगा सकफम अदुसु ओनखिबनी हाटपा तारबसु अवाबा कया पीदुना लाक्नरगा हाटके हाइबसी थवाई अदुना खनखरबा वाखलनी नमित असिमा लोया सुक्तुम तुमदना हौख्रे नोंगालकपा मतमददी ngaihak tumtharure pungsu a yona thenglamle imungdadi kanasu leitre magi thabaki loina chanakre loya mahaki mamang aduda anjali bu urami anjali na yamna wana leramba adu loya na uri anjali na kapla duna question chenba ama oin uri aduga mahaki matungdana tamthirba thawai kaya amana chagadabagi tanari asumna chena लाउब अदु ताब ngamlaktruduna loya mahakpu kannana batanari aibo amukta kanbiyo kana kana leibege thongse amukta hangbiyo asumna kanna lauduna musin muba yum amagi thong adu thinduna kawi adubu hanjin kawbu matam asidadi loya mamit singlakle nungsa mangalna thongnau phausillaktuna mahakki mamitta yeiduna phawbu lerami लोयाना पुंग थेंगले हाइतुना खल्लिंगै मपानदगी नुपी अमखकना कौरई कना कना लेगी युमसिबो ngaihakti लोया ममंगदा तौखिबा अदुगा ओइरक्लिबा असिगा ngakchanare amukasu munna tari mangla taibangla haina amukasu tari imung lomda kaurakpa do ho imung sibu mi leibro leiradi amukta thokpiroba wahi asi harakpa matamdadi लोया imungdagi fat thoglai aduga thong adu phat hangi
Matam aduda mau amakak leptuna leiramba adu ore. Maduda nupi aduna asumna hanglai. Kainomta hangeba khura pamhaibagi yumsibo ai nahan muksu laklambane. Aduda makoigi thongaldo ai kauthokidana hangba changjarakpane. Loyana. Ha. Kana haiba. Loya nupi aduda yengngai munna tahoudraduna amukkasu hanglakpane. Nupi aduna khumlai. Khura pamhaiboigi yumsi kadomdanoba. Asigi mamanglomda kitang chatlaga leirabane. Oh. Yam nungaijare. Nupi adu asumna hairamduna chatkre. Wakaldadi khalawi. Kanano nupi ase haina. Subasini mahaki mapurubi babuna hairakpagi matung ina maiba sige yum asida laklibani. Mahaksu hek mayum adu kaukiduna hangba changjarakpani. Adubo taglakpa adugi matung ina khajiktang chatpaga maiba adugi yum adu yaure. Madu ubada thongal aduda changi. Aduga mangolda thaj phamduna leirami. Subasinina. Ibema nang babadi leibra? Leye. Amukta kauthokpiro. Sida kakatpiro. Asi haiduna thajana mora amapi. Aduga imungdana mapa adubo kauthokpa changkre. Ehak leiraga pamhaiba thoglai. Mahakna thoglakpada thajasu inarakpa aduda thajabu imungda changkinaba hairai. Thajasu imungda chalonbu oina leire. Subasinin hairai. Oza amukta aigi yumda lakpidaba yadre. Kaidauragene ibema. Akhoi angang mapado masa inung nungaiti hai. Adugi amukta yengbiyo oza. Pamhaiba imungda amadi akoibada koyeng yengi. Aduga khumlai. Ibema khara section hayuko wado mi takini. Hausik ay sumbase kaya tawdrabani. Adubo nahan muksu nang laklamba aduda nang na haibase tawragena khanbagi wani. Adubo nang mingondadi wa lauthokanu. Oza. Adubo isu ozada hana hanglamlaga atupad amuk hangkrena ozana khankidrana khanbagi wani. Adugusu mathakta ozadi aina yam thajajayda. Mahakpu thajayana hairakpa asidadi pamhaibasu nokphetka tawjari. Mahakna haijariba mahai asisu yamnamak haitrasu pangnopti noppa nate. Adubo mahakna mapa adudagi haihauba mahai adudi khajiktangni. Mahai tambada khajiktang haihauba haibasi hena khudongthi haibasi mangonda thoklabani. Mahakna hairiba mahai aphanungaigi mahai nate. Laigi nungsit tanthokpa chatlabasu anaba misak adudagi tanthokrabasu mafam chana loisindabana makha tabadi afaba kaya oide. Asigumba kaya asi adum toina tawrakpana mahakti haujiksu khajiktang soibada isorna awafamna pigadawbagi ngaidun leiba misak amakakni. Madumakna anjaligi thawainasu mahakpu singduna thamlibani. Warisigi mathangi part ngaiminasi.